Suav ua no Suav ua los peb tsis paub tsis. Suav ua kiag tsis xav Suav hais tias tag Suav ua kiag tsis no ces tsis no xav Suav rov qab sau kiag Suav rov qab ua hlo ib tsis zaub hab ib tsis taum muag hab. Ntawm no Suav ua los peb tsis tiag, Suav cov laj no Suav ua los peb tsis tiag. Ntawm no puab hu ua mam lawj, Suav mam lawj, ncuav mam lawj. Tom kev no puab roj caj vaj, pem pawg Hmoob caj. Caj, kev vaj tsis tom ntej rau lub xaib. Tom no Hmoob tuaj mus txiv, kib tes, cov Hmoob kib tuaj mus txiv lawm ces kawg li. Ntawm no peb cov yog Hmoob peb tuaj mus txiv pluaj hab peb tuaj mus kib os. Peb cov yog Hmoob nyob pem tom sab tom pem pem no tab, peb ua yam ntxwg tuaj mus hab. Peb cov kib txiv pluaj, peb cov tuaj mus no, peb cov yuav tshoob neej li no tus tag ces peb rov qab mus tsev, muab qab tus peb rov qab mus hle tus peb rov qab auv tuaj mus ib leeg tus tag peb auv pem tag sab tuaj mus xwb ces yuav yuav li os. Ib pawg tom no hab muab laiv tsu thiab tshee tshee li peb yuav rau los saib na. Peb mus teb ib pawg no, ib pob ua 20 txheeb no tus, puab paub ua luam kawg. Puab nyob li no zuv li no ces Suav taug kev tes tag ces Suav pab paab puab yuav ces puab mus ib leeg tsis tag. Ntawm no yog peb lub heej na, peb lub heej ces nyob hauv lub qhov hav li no xwb os. Ob sab tsis tag roob hauv pes sab sab li no. No pem roob thaum ub, pem roob li no yog roob thaum ub. Peb lub heej ces nyob hauv ib lub qhov hav ib lub kwj ha xwb os. Heej, peb Hmoob ces peb hu heej Txaj Tawb no, Suav ces Suav hu heej Txaj Tauv no, heej Txaj Tauv no tab zoo no xwb na. Cov Hmoob no yog Hmoob Txaj Tauv, Hmoob Txaj Tawb, heej Txaj Tawb, Hmoob Txaj Tawb no, Txaj Tawb no, heej Txaj Tawb no tab Txaj Tawb tseem nyob nrad u hab os, tseem qib nrad u li ntxug hab os. Tab puab ua lub heej ces puab ua rau ntawm no. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no ib tug tuaj tom heej mus ncig saib sw qhov chaw ntawm no. Puab tab tom ua ib qhov chaw khu sinh thái đồi thông rau qhov no tab tsis tau tav, tab tom khởi công xwb na, tab sis tej thaum yuav mus mob tes hab puab tsis tau ua li, mam mam ua xwb, tsis tau tav xyov no. Mus qhua tau saib tab cov qhua no tsis yog qhua deb, tej thaum yog cov Suav kws nyob ua heej hab xwb, qhov tus nyob tom tej deb tuaj hos. Tam sim no ces tsis tau ua los tav na, es qhov no ces yog ib qhov chaw zoo nkauj ncig ua si na ho. Tam sim no puab twb ua tej lub rooj, tej lub tog zaum, tej qhov chaw pw ua si, thaij duab, thaij video na. Qhov no yog ib lub roob thuv xwb os. Thaum ntej ces huv no yog ib lub dawm zoo na. Peb tuaj kawm ces peb twb niaj hnub tuaj tej chaw no, tuaj sua tais moog rauv tej. Nej sam twv saib peb lub no yog dab tsi? Ua peb lub pob zeb, peb lub xi mas na, yog muab maj nyij xi mas xais na. Tawm no mas raws kuv twv mas yog ua peb lub txiv thuv na ho, peb lub txiv thuv zoo nkauj kawg, ib lub luj ob lub me na. Ntawm no ces ua ib txuj kev mus li no rau nrag, ua tej lub tshav ntaj li no nrag huv tseem ua ib lub pag ntshe yuav ua tus dab tsi tej hab. Nyob nyob ces puab yuav cog paaj cog yaam twg tej no tuaj ces zoo nkauj, ua tsev ua yaam tus muaj dịch vụ no haus tej na hos. Ntawm no ces yog thuv hab yam twg xwb, kuj yog cog paaj. Cov ko nyob tawg paaj, tawg paaj zoo. Cov ntoo yog thaj xyaab, thaj xyaab dawb, thuv, muaj chaw zaum na. Ntoo xwb. Muaj qhua tuaj ncig saib kawg, twb muaj mas tsis muaj cov qhua deb tuaj. Puab tsis tau tas tsis muaj dịch vụ yam twg ces puab lam tuaj saib tuaj nyob haus dej tej xwb. Lub no xi mas, lub no xi mas ua xwb na, tsis yog ntoo na. Saib mas yog ntoo xi mas muab luam ua xwb. Luam ua. Suav tuaj ncig ua si yuav yam twg yuav txhua yam tuaj noj ua si ncig nyob li no xwb na. Lwm hnub ua tav no ces peb mam tuaj thaij dua li qha chaw nej cov nyob deb tuaj ncig tuaj saib na. Tseem tshuav ib qho chaw uas muaj dej kub dee tej lub ko twb tav ntsis lub no lawm, lub qhov chaw dej kub mas twb yuav nyiaj lawm na, muaj dịch vụ noj haus tej dee dej tej lawm. Rau lub caij ntuj no na, qhov no ces yog ib qho tshab ua qaab tsis tau tav os. Zoo nkauj kawg li, puab tsis tau tav tau mas qhov chaw no zoo nkauj li os. Muaj roob thuv, muaj thuv, muaj thaj xyaab tej, zoo nkauj heev li na. Leej twg tuaj ncig txug Heej Ntxoog Tawb ces tuaj saib os, nyob ze ze xwb, ncig kiag pem saum roob ces txug na. Ntshe puab yuav cog paaj rau hauv no, puab li muab ua li no. Puab muaj nyij xwb, puab sai xi mas rau. Puab los tav puab li tis npe thiab, puab li tis npe qhov chaw no thiab. Tam no cov thuv ho cov thaj xyaab no luj kawg li os. Zoo nkauj kawg li os. Tas no, ntshai puab puag ncig roob no. Mus ib tug sab tid rau tod. Ub, puag ncig roob li os. Tus sab tid twb kawg xwb. Kawg, tus sab tid kawg. Kawg. Ob lub puab tuaj ci ci nqaj no ntshe yog vaj puab tuaj ci qab ci ua ces no noj. Ub, sab tim huv yog twg? Yog xa hu nyob tim no yog. Tshuav hu los? Puas yog? Kab ntxub. Tim nraug koj mus hnov tsua nrog kab cas? Kab ntxub tus txawv txawv tsis paub, tsis paub teb chaws tag. Cov ntoo thuv luj luj sab sab kawg li os. Sab kawg li os. Ub, sab li no saum ua. Ua hos, tab sis no puab tsis kheev tsis txhua roj lawm. Lub tsev kawm ntawv nyob sab ntim ko na, tsev kawm ntawv Kab Thaij. Peb lub zos ces nyob rov qab pem no lawm os. Muaj muaj ntoo roog lawm tsis pum tseeb. Peb mus tom roob rov qab txog no na, saib zoo nkauj kawg li os. quaj tsis tau tav, quaj tav mas nkaus kuv. Pheej li moo khoom nkaus kuv. Quaj dlaab tsi tau hauv plawv los. Sawv tau muag dlej muag thaj tej yam twg rau tej roob no hab. Sawv tau coob kawg. Cov hluas ua zam tuaj ua si. Muag ncuav hab na. Yuav ob thau los. Tus tiav Hmoob los sawv ne. Tsis yog Hmoob, npaum no ntej Suav xwb. Muaj cov pog no tuaj muag toj xwb na yom. Cov no yog ncuav hauv peb lub hiam no, muaj ncuav muaj moob xwb. Muaj ib co khawv muv tab nyob rau nram u tsawg tsawg xwb na. Peb ces feem coob yog moob xwb. Muaj ncuav muaj moob muaj cob tswb, feem coob yog moob na. Cov no ces yog ncuav. Cov no tsoom dai npib dai xu no ces yog moob. Cov tim no ces yog cob tswb na. Cob tswb. Koj nyob tej tod kawg? Nyob pem Moob los? Mej kawm ntawv mej tuaj los tuaj sib txoj? Mej kawm hais los? Thi cấp ba los? Cấp hai. Kawm tom trường phổ thông a? Koj npe cas no? Koj xeem nyob tsi? Nyob Npam Mus yog nyob tim Zas Las Pas los? Ua tsaug na mog. Em là người Mông đúng không ạ? Mặc bộ đồ đẹp nhỉ? Koj nyob qhov twg tuaj kwv? Dhas Las Nyij los? Mej cov Hmoob Dhas Las cov khaub ncaws li ko los? Koj txiv koj xaws los yog yuav? Ib txiv koj yog yuav no pes tsawg? Ib co ntau tej yom? Es koj tuaj kawm ntawv los tuaj, tuaj ôn thi yom? Mej kawm ua ke cov phooj ywg nyob tom trường phổ thông yog? Ua tsaug na. Có phải người Mông không? Nói tiếng phổ thông thì để mình là người Mông nói tiếng đồng bào luôn nhá. Nyob zoo, koj lub npe li cas? Hu Txab no los? Yog xeem tsi? Koj yog Hmoob Thoj, koj nyob qhov twg tuaj? Las Nyig los? Mej tuaj kawm ntawv ua ke puas yog? Xyoo no cuối cấp lawm puas yog? Mej tuaj ôn thi tốt nghiệp puas? Thaum twg li thi os? Tháng 7. Koj puas tau muaj tus hlub na? Kawm taag li mas muaj yom? Kawm taag koj dự kiến mus kawm dab tsi? Koj puas kawm nyiam kawm ngành y? Koj puas nyiam kawm mus ua hauj lwm rua teb chaws nrau teb chaws na? Tsis paub li, twb tsis tau xaav txug qhov ko, xaav tas twb tseev xaav tas mus kawm y hab no tab mas. Koj kawm y, tej thaum yog muaj nhu cầu no kawm nra peb lub trường ces koj mus ua tom nrau teb chaws tom Đức na yom? Ces tau nyiaj hli ntau thiab na. Kawm ntag ces puab kawm khuab zog ces mus ua hauj lwm rua teb chaws, txawv teb chaws lawm, tsis nyob ntawm no tag. Yog koj thi tub nyiag tag saib puas lo, yog lo no ces koj liên hệ lub trường Thành Đông, trường Đại học Thành Đông na. Nws muaj puab cov ko puab đầu tư ib yaam ko puab qha hab kawm tas no ces mus ua hauj lwm rua txawv teb chaws lawm na. Mus Nhật Bản, mus Đức, mus hab ib lub teb chaws kuv hnov yog Triều Tiên xwb, pem Hàn Quốc ne yog. Ces mus ua hauj lwm tod ces lo nyiaj hli sab ne hos. Kawm tas seb puas thi, yog sib pw txeem tau no ces muaj nhu cầu ua hồ sơ mus thi na yom. Tsaug na. Ib thaij ntsis li no rau sawv daws saib es ib yuav mus tsev lawm na. Lwm hnub mam li rua tuaj lawm. Cov no ib txha yog Hmoob ib txha yog Suav na. Ncuav hab Hmoob hab. Tswb tswb.